Ok. Bueno, nos ta bay continua mi rumannan, nos ta bay continua den capítulo 6, nos ta bay kue un parte we te caminda nos pa kue. Ok, bo nos por bay studia ora e John Huss, of Huss, si, y Jerome, e dos héroenan di e Edad Media. Anto mi no sa si rumannan ripara con e flow aki ta cana. Kon e liña ta kansa ku ora bon, Dios ke yega na final. Hesus ta bai bini, right? Si nos bai un ratu den Hebreonan, kapítulo nuebe, versíkulo 27, 28, laga nos wak ke ta bisa, hopi importante e obra aki, e flow dje evangelio, kon el a keda kana aki, kana aki, kana aki, kon Dios ta keda preserv'é te ora e yega na final. Wak ta bisa den Hebreo nuebe 28, Asina Kristu tambe, kende wòrdu ofresí un bia so pa karga piká, e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Dus pakié ta bin atrobe? Pa salba esnan ku ta kon sper'é. Ke manera nos konekt'é ku Lukas un 17? Anto nos ku e Hebreonan 9, 28, nos ta mira e ora ei ku Hesus ta bin pa esnan ègt ku a sper'é. Dus, Hesus no ta bai bini pasobra mi ta e pueblo di Dios òf pasobra mi ta adventista òf pasobra mi ta bai konferensia, sí òf nò, òf mi ta den self-support, sí òf nò. E ora ei e ta bini anto bin buska mi. Nò, e ta bin pa esnan ku realmente ta sper'é. Esnan ku realmente a hasi e entrega, esnan ku realmente ta bezig ku e obra ku mester hasi den e tempu aki. T'eseinan e ora ei Hesus ta bin buska. Anto p'esei mes e mensahe, e obra di Juan aki den Lukas un 27 kaminda ta bisa bo ku el a prepará un pueblo bon prepará pa Señor. Te men no un pueblo mas o menos prepará, un pueblo mitar mitar, un pueblo gewoon ku en sa unda ta links unda ta rechts, no, un pueblo bon prepará. Pero e ta bisa bo promé ke pidi, e ta bisa bo el a bin den spiritu i poder di Elias. El a bin yená ku e spiritu. Nos tambe awe, manera John Wyclef ku nos a kaba di lesa awor, e E zoe pa e por hasi koe e tabata un homber ku ta teme Dios, ok, dus el a hasi, e tabata odia piká, di otro palabra el a tin viktoria tras di viktoria, ok, den su bida, i Dio, e ta tin un eksperensia ku Dios, i su eksperensia a hib'ele e ora ei pa e por a hasi, pa e bai viral manera el a bai, pa e mensahe por a plama tur kaminda, organisando un grupo di predikador i manda nan bai den e lugánan pa evangelio por plama i asina prediká Kristu i Kristu solamente na e hendenan. Dus ki bunita ora nos konektá e dotsnan aki huntu ku otro. Pero promé ku mi sigui, laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, awenochi, Señor, ku nos ta bai kue e kapítulo seis aki, Jonas i Jerome. Asina, Señor, e dos héroenan di Edat Media. Tata Santu, ora ku e opreshon dje papado tabata reina, Señor, bo a saka dos hòmber pa asina ei start i kuminsá e movementu i sigui ku e movementu di reforma ku John Wycliffe a laga den su tempu atras. I asina, Señor, nos tambe awe tin ku hisa e bandera dje bèrdat sigui kuné. Den e mesun pasonan aki, Tata, pa asina ku Bo por manda Hesus, Bo úniko Yu e biaha no pa muri pa nos, manera Hebreo nuebe 28 ta bisa, sino pa salba esnan ku ta sper'é. P'esei awor, Señor, ku nos ta kontinuá un parti, inspirá nos, guia nos, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Oké. Bueno, dus e ora nos tin e hòmber aki, e dos hòmbernan aki, John Huss, of Huss i Jerome. Ok? E héroenan di Edat Media. Anto awe si mi por para un ratu ketu, e pregunta ta bin, Señor, mi por ta Señor su héroe awe? Bo por ta Dios su héroe awe den 20 25, pero pa bo ta Dios su héroe, ok, nos mester ta stabil den Jesus. Bo mester a skohe Cristo i E solamente. Right? Bo ta sigui E i E solamente. Ok, loke E bisa, esei ta lei. Loke E bisa, esei mi ta obedesé. No otro institushon, instansia òf hendenan, sino Cristo su mandato manera Mateo 28, versíkulo 19, versíkulo 20 ta siña nos. Right? So tin be hende ke pa bo pone a un asina Dios ta bisa un banda pa aseptá un asina iglesia ta bisa. No, nos tin ku aseptá i hasi loke Dios bisa na promé lugá i despues nos por hasi si e kos ku e hende ta bisa ta algu positivo, algu bon, eur i nos por si. Enton nos ta bai mira John Huss akinanan huntu ku Jerome kon nan ta tin ku para dilanti di e poder eklesiástiko. Wak, no ta bai ta fásil, mi ruman stimá, ku Dios permití nos ta na bida den e pik ei di tempu. Nos lo tin ku bai para dilanti magistradonan den e sala di korte. Nos tin ku para pa poder eklesiástiko. Nos ta bai mira tambe ku hendenan, manera mi a splika un bia kaba, un par di bia kaba, hendenan ku bo ta adorá kuné. Hendenan ku ta bisa, Anta hermana kende, bròder kende, anta pastor tal, an ansiano tal. Bo ta bai topa nan den e sala di korte ta testifiká kontra bo, si bo ta fiel. Right? Si nan no ta fiel, i abo si ta fiel. Bo ta bai haña nan ta testifiká kontra bo. Dus, p'esei mes, mi rumannan, e lèsnan i historianan aki, laga nos tene nan bon den mente, nan ta sirbi pa e tempu ku nos ta biba den. Djò nos, e hòmber aki, mi ruman stimá, no a retrosedé, ounke imperionan a kai i nashonnan a lucha. John Huss, un hòmber ku no a permití su mes wòrdu vensí, ounke e portanan di prizòn tabata yam'ele. Ha, pa dun'é bon biní, ha, i ku e sa ku esaki lo tabata su destino si e sigui riba e ruta ei. Imaginá bo ke men wak awe e kuinta nada kompará ku kristianismo, ha, ku e mayoria awe ta biba. So e mayoria di nos komo kristian ta biba tòg un bida gewoon rustig. Right? Pero e hòmbernan aki, e mensahe ku nan tabata para p'e, e bèrdat ku nan tabata prediká, nan sa kaba ku e koi ta hiba nan sea prizòn, morto, ehekushon, nan sa ku e koi e dianan ta bai ta kontá una bes ku bo kuminsá. Anto laña bisa bo, nan tabata prizòn, nan tabata ta a ehekushon, pero awe kisas ainda esei no ta e kaso, pero sí bo por risibí persekushon den diferente forma. Kisas si bo ta un predikador, por ehèmpel, kisas nan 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 ta pone bo riba blacklist, bo no por prediká, oke? Òf kisas si bo ta un kantante, nan ta bisa, e e no, nos ta nos no ta lag'é kanta. Ok, dus di otro palabra, whatever ku bo ta, bo por tin kapasidat di ta un bon ansiano, pero bo ta keda sintá, ok, dus tin diferente òf falsu testimonio riba bo, kaminda nan sa bon bon ku bo no a hasi ekis ko, tòg e e testimonio falsu ta bin, dus ei bo ta mira tin tin pers òf den bo kas mes, ok, abo bo yu kontra bo òf bo kasá kontra bo, Of bo mama kontra bo, of bo tata kontra bo, dus hopi forma enemigu ta drenta ku su persekushon ora bo ke ta fiel. Bo laña bisa bo ta permití bo keda fiel. I ke men ta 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 mihó bo keda fiel pasobra e final lo bai ta glorioso. Manera Hesus a bisa den Revelashon, eh, versíkulo tres, versíkulo kapítulo tres, versíkulo 21, ok, si bo vense Ok, e paso pa nos por vense mesun kos ku E a vense i ta sintá huntu ku su Tata riba su trono. E ta bisa John Huss, e hòmber ku a pone reinonan ariba abou den su tempu i a trese e evangelio na Europa shen aña promé ku e era di Martin Lutero. Wou, pa bo mira, eh. Ok? I el a pone fundeshi pa e gran reforma. Dus tur e hòmbernan aki, Wycliffe, ok? Despues nos nos a touch Wycliffe promé. Despues nos a kue eigenlijk tur e kristiannan ku ta tei promé. Despues nos a yega na e waldensenan ku tambe a pone e simia di e reformashon. Wycliffe ta bin, Wycliffe ta muri, John Huss ta drenta den esena, Jerome ta join e. Dus tur uiteindelijk, mi rumannan stimá, tiki tiki asina ta keda kana ku e reforma. Mi ta mira Tiria, pero si ta pregunta nos por hasié na final. Of, of Sorry, no, paso mi ta mira kiko Steven ta lesa. Esei no ta riba screen pa nos por mira? Ah, ya, ya, ya. Danki, danki, hermano. Mi ke sa mi no, ah, ma stop esun, mi no share e otro. Ya, awor si. Danki pa laga mi sa. Bon, hermana Tiara, tremendo. Danki. Ok, dus e ora ei, Sí, loke mi tabata bisa ta ku pa bo mira e flow, eh, kon kon eigenlijk tur ene ku Dios ta lanta nan kada tempu Dios ta lanta un hende. Ok, ta p'esei hopi be mi ta bisa e kos aki, e movementu aki, Dios iglesia henter e e kon e ta bai terminá e kos ta den man Dios. Ta manera el a kuminsá te na su final e koki ta den man Dios e ta. Right? So tin be bo no sa kon e kos ta bai kana, bo no sa kia bo lo bai bira, ok? Pero Dios un dado momento ta yama bo pa un obra spesifiko, pakiko? Pa avanse di su obra, ok? Anto esei nos mester kora, keda kora ku tin un parti ku no ta di hende den e koki. Tin un parti ku nos por hasi komo ser humano, pero Dios ta esun ku ta regel e koiso. Ora ora bo sinta wak bo bisa, e e, pero esun a muri, despues un tempu a lanta un otro, ke men Dios a sigui pa bo mira aña den den tempu, kada tempu, nèt na tempunan spesífiko, Dios a lanta un hòmber aki, lanta un hòmber aya pa sigui ku e reforma. I e pregunta ta awe, Ken Dios a lanta? Den su totalidat Dios a lanta un kurpa, un iglesia, awe, Iglesia Adventista di Shete Dia, ku a pick up, Dios a duna esaki, pero nos ta bai mir'é den un dje lèsnan tambe, ku Dios a lanta i ora ei hòmbernan den e tempu aki tambe, djis promé ku diesocho 44, ku tabata bai yega na final di e 2300 dia tambe Dios a lanta Hòmber pa para p'e. El a lanta William Miller tambe, otronan tambe ku a bin join, ok, ku a bin forma uiteindelijk, pa mi si storia largu kòrtiku, a bin forma e movementu aki. Despues Dios a keda duna nan lus, duna nan lus te ku awe nos ta Adventista di Shete Dia. Ke men si nos konosé historia i kon e trayektoria ta kana, bo ta bai mira ku nos tin un obra speshal pa hasi i nunka Iglesia Adventista mester ta of bira manera kualke otro denominashon. Right? En si bo volg e liña bon, nos ta un iglesia ku mester a trese of tin ku trese un reforma den e mundu aki. Protesta tin ku kontinuá, e no mester para. Pero ta parse awe i no ta parse, e ta ku el a para. I tin algun hende den e movementu aki ku ta halsa nan bos manera trompèt, pero e mayoria ta konforme e standarte dje mundu aki. Anto Hossi Jerome no tabata di e tipo ei. Oké? Nan tabata uní. Nan tabata uní riba e base di e amor pa e bèrdat, oké? I e amor pa Kristu den e obra, i asina nan a keda traha huntu te na morto, esta, morto di un martir. No ta fásil, oké? Pero manera Pablo a bisa, O morto, unda bo pui ta? A mir'é? El a tenta morto. Ok, pero den e kaso aki, manera Hesus, manera el a bisa, morto ta un ganashi. Entonces Hesus a bisa, e ta djis un soño. Ok, i miéntras ku nan a wòrdu hibá na e lugá di ehekushon, ok, John Knox, mas despues Jerome, ok, na lugá di Sorry, ehekushon, ta sí. riba screen. No, ainda mi no a kambia pantaya. Of laat mi stop share, bole share anto. Sí, spera ku awor ke si ruman por mir'é. Sí, toch? So mi no a cambia slide. Abli? Jerome skibi e dos héroenan nada mas. Sí, sí. No, no, pasobra mi no a kue ainda. Mi sigui bai ainda. Mi ta djis dunando e introduccion dje capítulo. Ok? Juist. Ok, dus nan a wordi ba na nan lugá di kiko? Ehecucion, esta Hos caba Jeró. Ok, anto e dushi ta ku segun ku nan tabata kana mi djis duna un antisipashon di kiko nos ta bai trata, ok, segun ku John Hus tabata riba e staka, e tabata mará einanan, e tabata kantando i ku su kara tabata bria di goso, ok, pas i amor di Kristu, pues nan tabata regosihá meskos ku e apòstelnan, oke, ku nan tabata ta digno di sufri pa e Maestro, kual ta Kristu. Un di e kosnan ku Jerome i Hus tabata kontra di dje tabata e unifikashon, dus e ekumenismo, e e e e e konekshon Ok? E unidat entre Iglesia i Estado, i esaki tabata eksaktamente loke nos tambe awe mester por ta protestando kontra dje den tur sentido, da, den nos predikanan, e bèrdat distintivo aki ku nos tin den Su Palabra. Mir'é? E lastu mi tabata skucha un ko, anto nos tabata haña hopi yamer, mi ruman stimá, kon Nos tin be nos iglesia a kai den e kon aki, ho. Den e sentido ku e mensahe eigenlijk ku tin ku bai ya, e protesta eigenlijk ya no ta bezig ta bai. Anto e hendenan ku ta protestá kontra esaki, nan ta bisa ku nan ta prediká teorianan straño. Anto ora mi skucha kon nan mi ta bisa, wèl, En berdad nos ta bibando den ultimo tempu. A mir'é? Dus nan ta yama e ko'i fantasia, teoria, e lokual ku nos ta predikando awe, pero e e ta skibí, anto lo mai si ta e mundu bo ta komprondé. Ha, si ta un si ta un otro denominashon bisa e ko'i nos ta komprondé pasobra nan no tin e lus dje palabra etsetera, pero si bo mes ruman òf bo mes pastor bisa bo e ko'i, anto ora ya bo sa kuantu or tin riba e oloshi di profesia. Si nos plania pa para, mi ruman stimá, pa e bèrdat, kisas nos tambe òf algun di nos lo pasa den e mesun suerte ku Jerome i Hos a pasa den, pero nos tin di kòrda bo ku kiko? Mas grandi, laga nos wak si mi tin e riba screen, mas grandi, ok, ta esun ku ta den boso, Juan, promé Juan, Capítulo 4, versículo 4, Mas grandi ta esun ku ta kon den boso ku esun ku ta den mundu. Right? Ke bo mester tin e fe firme. P'esei hermano bai ta bisa, den e tempu aki nos mester tin un fe ku por wanta tardansa, hamber, ah, oprobio. Tur esaki nos mester tin e fe ei, pasobra ta kos ferfelu ta bai bin. Ah, i tambe Beibel ta bisa nos ku no tene miedu. Right? No tene miedu, né? Wak si mi tin e akinanan. Ok, no tene miedu. No, mi no tin e akinan. E ta bisa, no tene miedu eigenlijk di esnan ku ta mata e kurpa, ma ku no por mata e alma. Mas bien tene miedu di ken? Di esun ku por mata òf pa destruí tantu e alma komo e kurpa den fièrnu. Si bo tin e den Mateo kapítulo dies i e versíkulo 28. Dus esaki ta e promesanan bunita, mi ruman stimá, ku Dios a laga den su Palabra pa nos. Pues ta awoki ta e momento pa nos prepará, debí ku historia lo ripití, i si nos tin un preparashon for di awor, tur esaki nos ta bai studia, òf tur loke nos ta bai studia, a lo kue nos di sorpresa. na un momento no oportuno si nos no ta prepará. Right? Ke men hopi be hende bisa si pero ainda no ta e tempu. Ha, nos ta tene ku e hopi be, eh? Ainda no ta e tempu, ainda no. No, rustig, chill, kiko, ainda no. Boso ta muchu lié, boso ta buska persekushon promé ku tempu. Awor no ta tempu pa e kosnan ei, awor ta tempu pa otro kos. Pero awe e Skritura ta mustra nos, i e kapítulo seis aki ta mustra nos ku Hos, nos ta bai studi'é, Hos i Jerome tabata prepará. Asina mes Jerome, ora nos bai les'é nos bai mir'é, a flakia ora ku el a hañ'é dilanti di e korte, dilanti di e poder eklesiástiko, i nan el a el a wanta, el a tembla un tiki, right? Pero despues el a bai bin bèk, el a bisa, No, Mi ta para shen shen pa Cristo. El a sinti e malu. Ok, nos ta bai ku e despues. Souiso mi ta kere nos ta alkans'é awe. Pero mayan nos ta bai yega porque yes na dje. Wak awo. Pues, e ora ei, manera e apòstel Pablo ta bisa nos, prediká e palabra. Kon? Sea, manera e ta bisa, prepará na tempu, dos Timoteo 4:12, ta riba screen. Ke ta bisa? Prediká e palabra, sea prepará na tempu i for di tempu, spièrta, reprendé, eksortá ku hopi pasenshi i instrukshon. Dus bo tin ku keda hasi kiko? Prepará den tempu for di tempu, keda spièrta, keda spièrta, reprendé. Nan por yama bo fanátiko ku tur otro nòmber, pero spièrta, reprendé, eksortá ku kon? Hopi pasenshi, pasobra hende no ta keda kla ku hende un be i instrukshon, siña nan, instruí nan. Ok, nos tin ku hasi e obra aki si nos ta stima nos rumannan, nos iglesia, nos lidernan, nos pastornan, hu dan ook bo konosé, esnan den bo mundu, famia, etc. Tur bo tin ku ta spièrta den e kaso aki. Ok, anto manera nos ta kue den Revelashon 12, un te ku 13 ta bisa, I nan a vense pakiko? Pa motibu di e sanger di e Lamchi. Ok? Pakiko mas? I pa motibu di e palabra di nan testimonio. Bo aki? Nan testimonio. I nan no a stima nan bida te na morto. No mira ei, nos a stima nos bida te na morto. Nos a stima nos bida asina tantu ku nos no ke muri. Ah, pa kousa di evangelio. Nos tin algu na logá di Hesus. Hossi Jerome tabata tin nan bida entregá kompleto, manera Wyclef tambe, hòmber fuerte i balente. Wak awor, pa e motibu aki regosihá, o shelunan i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, dikon pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia? Ke tabata sa? Sabiendo ku a keda solamente un poko tempu mas, i ora ku e dragon a mira ku el a wòrdu tirá bou riba tera, el a persiguí e muhé ku a duna lus na e yu hòmber, esta Hesus. Bèrdat? Dus e ora ei, mi ruman stimá, nos, nos tin ku keda kòrda, okey, ku esnan ku a vense di nan no a stima nan bida te na morto. Te men si nos ta bibando fielmente awe na 14 di ougùstùs 2025, okey, dia pa dia pa Kristu, si Dios mester yama nos pa traha p'e, E lo duna nos e forsa pa para p'e, aunke esaki por kosta bida. Wala, en bisa bo un kon mi ruman stimá djis pa bo por keda den e flow di e mensahe. Ok? Wak, asta pa prediká, ah, no ta fásil. Right? Pasobra bo por prediká un mensahe ambiguo masha fásil, bo por trese un vèrsio ku un story masha fásil, pero tin kosnan di e Palabra bo sa ku tin ora e ta asta touch bo mes, òf ya tur kos tin ku touch bo, pero mi ke men tin ora e ta asta bai kontra bo mes. Of tin ora e ta bai kontra e hende ku bo stima mes, e palabra no ta abo kontra e hende, pero e hende si e no ta biba konforme dje palabra e ta kòrta. Pasobra dikon? Dios no ke heridá pa mata, pero e ta kòrta p'e kura, of e ta heridá p'e kura. Ok, e tin, e ta e sirujano, e tin ku kòrta saka piká pa e por ser'é nèchi bèk ku su hustisia. Right? Ai ke buta e hechtingnan di su hustisia den nos. Tur kaminda ku piká ta mester wòrdu kòrtá saká. Anto e ta hasi doló, pero e palabra ta esun ku ta duna alivio, e ta e ta aliviá, e ta trese pas, oke? E ta trese salbashon, oke? Entonces segun ku nos ta bai studia e kapítulo aki awe, oke? I manera nos ta wak, Ellen White ta habri e kapítulo aki, mi ruman stimá, ku e segundo, ah, ku segun ku e papado aki ta kresiendo den poder. Nos ta wak kon Hermana White, bo ta kòrda nos a studia e kapítulo, den e kapítulo dos, kaminda nos a bisa e mediodia di e papado ta medionochi. pa e mundu, òf meianochi pa e mundu. Ok? Anto John Wycliffe, ok, si John Wycliffe tambe si, pero John Knox ku nos ta tratando awor aki kapítulo 6, tambe e tabata mas serka di e piek. Ah, e, e, ora ku e papado ta den su full power, ok, anto ta bisa kinan, i el a kuminsá, hermano White a kuminsá ke, ke vers aki, 13, I lo mi duna outoridat na mi dos testigunan, i nan lo profetisá pa 1260 dia, bistí na paña di saku. Skuridat. E palabra tabata bistí na paña di saku, skarsedat dje palabra. Ok, un lucha. Bo ta imaginá bo pa awe mes, tin ora bo ta sinti bo manera, e e, evangelisá òf no? Ha? Hasi obra òf no? Ora bo yega si ku un hende, por ta hende no ke skucha bo, di sa bo tin ku yas, e tin purá. Ok, pero e hòmbernan aki ta den e skuridat ei, ora ku e koi ta prohibí, ora ku ta tin, bo tin chèns di muri, ta den e koi nan a evangelisá. Ke mi ta imaginá mi, si e hòmbernan aki, Wycliffe, Huss i Jerome, tabata biba den un tempu ku ainda nan por ta tin libertat. Ainda pa hasié, ta kon nan lo hasi obra aki? Nan lo a kab'é. Nan lo, nan lo a prediká henter Den Haag, Rotterdam, hm? Prediká banda riba pa banda abou. Pasobra si e tempu ta dje difísil, nan a para pa Hesus, anto ki ta para pa si e tempu no ta difísil asina? Mi ta puntra mi mes, eh. Ok? Dus, nos ta bai wak e ora e palabra di Dios ah, tabata bezig ta wòrdu sin nada, manera nos a resa hoy, den e e pañanan, e ta bistí ku paña di saku, ok, dus nan ta bezig ta wipe out e palabra di Dios, ok, su kòrda bon, Wycliffe a bin plama e palabra, pero e papado, kòrda bon, nan a saka un lei pa por a prohibí imprenta ku repartishon di e Beibel. Ok, anto nos a kòrda ku Wycliffe haña un tempu chikí ora ku e papadonan tabata ta bringa kontra otro pa e por a strika. Nos a kòrda nos a nos a tòch esei? Ok, Dios ta dunando nos un tempu kòrtiku pa nos por strika. E pandemia a para, ok, i nos haña un chèns awor promé ku e segundo pandemia bin, ok, nos tin chèns di strika den e parti aki. Pasobra nan di esun ku ta bin, ta bin mas kruel. Nos no sa den ki forma e ta bin, pero e ta bin mas kruel. Ke wak awo. Dus nos no ta hopi leu fi dje. E ta bisa, The gospel had been planted in Bohemia as early as the nineteenth century. Ok? E ta bisa, The Bible was translated and public worship was conducted in the language of the people, but as the power of the Pope increased, so the word was the word was obscured. A mir'é? Dus ainda hendenan tabata ta bin adorá Sabat, kiko, nan tabata bini manera nos ta hasi awe, ah ok, dushi, sende airco, screen, flat screen ku tuko, pero segun ku e poder dje papado ta krese, ta krese den poder, nan ta bisa e palabra di Dios ta wòrdu pone un banda, ah, e oskuresí, pone un banda, di hide, ah, ah, awor aki bo no ta mira e den, bo nos tur tin nos Bijbel, pero bo ta mira e konosementu ta wòrdu pone un banda, berdadero dje palabra di Dios. P'esei nos tin un obra grandi pa hasi, mi ruman. Koke ta sintamentu di iglesia, kai sinta job op sali bek, sali wasmachine, pero e koki ta un obra ku nos tin ku ta hasiendo serio. Right? Pasobra un beki nos ta mirando ke papado ta kresiendo den poder. Nos ta touch tur eseinan kaba. Dus awor ku nos ta mira esei, nos tin ku komprondé ku ta ora pa strika. Un beki no tin oportunidat mas. Ma mir'é? Wak awor. Dus, mirando e ora ei, nos ta mirando, mi ruman stima, eksaktamente ku esaki ta sosodiendo tambe awor aki. Ok, kon e papado ta yanda su popularidat manera mi a bisa hoy, ok, mundialmente, i esaki ta mustra nos na un manera ku e palabra di Dios ta bai wòrdu ataká, i tambe esnan ku ta trese e bèrdat dilanti, este bèrdat presente, ora ku bo ta haña den Revelashon 14, 6 te ku 12, ok, nan lo wòrdu ataká. Esta e mensahe di e tres angel lo lo mira, ok, ku nan lo wòrdu pone un banda i asina e wòrdu di stòp òf silensiá, den otro palabra, obscure, pone un banda, oskuresí òf bistí na paña di saku, i asina nos tin ku bai prediká aki poko dia. Right? So e ko e ko e ko ta asina, mi ruman. Ok, nos ta pensando awor ki ke ta bai ku no, e ko ta kiko, pero e tempu ta yegando. Pues nos por wak e titular, nos wak ki ta pasando akinan, nos a tochi kaba, nos a mustr'el e kaba, nos tur konosé bai deze kaba, e e e e e notisia aki komo a pasa kaba, nos tur a yega i mira esaki tambe, mi ta djis but'el pa bo mira akinanan kon e papado ta krese. Sowiso awor ki bo por kita su kara pone Papa Leon 14, te meun ko ta kere, te meun sistema, ok? En ta otro, Revelashon 11 13 ta bisa nos, lo mi duna outoridat manera mi a bisa bo i kaba ma lesele na mi dos testigunan i nan lo profetisá pa 1260 dia bistí na paña di saku. Dus, Nos ta mira kon e Palabra di Dios a wòrdu bistí na paña di saku, pues e Palabra di Dios a wòrdu eskuresí. Pues segun ku e papado ta krese den poder, asina e pueblo, esnan fiel, lo wòrdu hibá den desierto, òf mihó bisá, ta wòrdu silensiá, i asina nan tambe, esta e fiel atventistanan, no tur atventista, sino e fiel atventistanan, lo wòrdu oskuresí, bistí na paña di saku i wòrdu pèrsiguí. I es mas, di nos mes rumannan i esnan ku no ta di nos ètòl. Right? So e kos ta serio. Oké? I manera nos ta bai studiando e kapítulo aki, Hos i Jerome, nos ta bai mira ku segun ku e papado tabata kresiendo den poder, esta Papa Gregorio den e tempu ei, a, shete, a hasi algu hopi signifikante. Nos ta bai wak kiko presis el a hasi tambe, ok? Segun ku John Hus tabata prediká na Bohemia, kaminda e tabata ta, e bèrdatnan bíbliko na e hendenan den su pueblo, esaki outomátikamente, mi ruman stimá, esta Dios su Palabra tabata eksponé e erornan di e Iglesia Romano Katóliko, pues John Huss su predikamentu di e Palabra di Dios tabata asina efektivo, skucha bon, asina efektivo ku e hendenan a kuminsá aseptá e mensahe berdadero i nan a kuminsá mira e papado den un lus diferente di kual promé nan no tabata mira esaki. Oké? Pues esaki a lanta un rabia, esta un odio, a hopi fuerte di parti di e Papa Gregorio shete ku el a kanselá òf bèn adorashon públiko. So ku ta bon, promé nan ta por hasié, tòg? E ta bisa, sí, wak e ta bisa, The Bible of the Gospel was planted in Bohemia as early as the ninth century. The Bible was translated and public worship was conducted. Dus nan ta tin adorashon públiko. Ok, snoa ta abrí, iglesia ta abrí, bo ta bai, bo ta drenta, bo ta adorá, bo ta sali. Ok, Bijbel ta ta den e idioma di hende, pero kiko el a hasi Papa Gregorio ora el a bini shete, wak e ta bisa nos, ok, e ta, of prome ku mi bai einan, ok, nos ta bisa wak, awendia ora ku nos mira i ta un beki, ora ku e adorashon di djadumingu, ok, bira un lei, e adorashon públiko lo wòrdu prohibí pa esnan ku no ke join e papado i tambe pa esnan ku lo prediká en kontra di e agenda eróneo di e papado. Anto bo ta puntra bo mes, Ai wak ta p'esei hermano White ta bisa bèrdat? El a puntra dikon e e persekushon ta parse di ta drumí. Bo ta kòrda nos ta trat'é den e kapítulo dos? Dikon e persekushon ta parse di ta drumí? Sí, pasobra nos a konformá nos mes ku e mundu. Sí, pasobra nos a join tambe ku e sistema. Ku UN, ku tur e Nnan ei, ah, nos a join ku nan, ta p'esei mes nan ta hasi nos nada, paso nan ta di join. Tin hende, ok, tin hende bisa, ah, ya bo a mira atrobe teoria di konspirashon, kon sigur bo por ta? A te kon ta skibí tur kaminda. E iglesia mes ta apsete ku e ta di join. UN mes ta bisa ku nan ta di join. Ke men di e mundu mes ta broma ku ei Iglesia Adventista a join ku ku United Nations. Dus nos ta mira ora bo join ku e sistema strañonan aki di e mundu, e ta pone ku bo no por prediká e mensahe. Right? Anto p'esei awe e persekushon, manera hermano White ta bis'é, ta parse di ta drumí. Ok? Pero Dios ta bai lanta hòmbernan fiel sí. Esei ta e dushi dje ko. Meimei tur e turbulensianan aki, Dios lo bai lanta John Hussnan den e tempu aki. Ha? Jeromenan den e tempu aki. Ok? Hende muhernan tambe ku balentia den e tempu aki pa halsa e bandera, e standarte dje bèrdat, ok, i protestá kontra e apostasianan den e òf di e iglesia mama Babilonia i tambe kosnan ku ta tuma lugá den Jerusalèm aktual. Ok? E pueblo di Dios. Dus debí awor, boso dikon ta biniendo e crisis di e ley dominical, hende lo tin cu bay scohe na cual lado nan ta, debí cu nos a wordo bisa cu loke pasa na Merca prome caba ta bay, e ta bay sosode na Merca prome, despues ta bay plama na otro partinan di mundo. Ok, ku e prinsipionan di nos konstitushon lo wòrdu kitá, ok, anto ta p'esei nos a bai resa, laga nos resa esaki un ratu promé ku nos klousurá. E ta bisa Gregory shete, si, Gregory shete who had taken it upon himself to humble the pride of king was no less intent upon enslaving the people. Kila kira hasi? Esklavisá e hende, and accordingly to a bull, dus un dekreto papal, di akuerdo ku un dekreto papial a wòrdu saká pa prohibí adorashon públiko to be conducted, pa pa wòrdu tené den Bohemian tongue, mira, dus den e idioma dje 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 e pueblo ei, nan no ta tin mag di hasi adorashon. Ok, a sera bu ta kandal na e iglesia. Dus ora bo yenta, nos a mir'é den pandemia, kandal na e iglesianan. Así ta djis un smak chikitu nos a haña di kiko lo bai bini. Ok, anto dor ku e logánan a habri, tur hende ta sinti nan at ease, comfort, ok, ah ya, ok, e koe a pasa kaba, nada no ta pasando. Ah, manera nos ta bisa hopi be, eh, no wòri ku nada, nada no ta pasando. Na siguimentu tin ke men yori e ta sigui gewoon nada no ta pasando dus e fiesta sigui antombra ya ok pero si nos sa ku Dios a manda un señal un spiertamentu pa nos awe pa nos mira eksaktamente kiko nos tin ku ta hasiendo manera Wyclef manera Hus manera Jerome nos mester ta aktivo i ora nos bai studia kapitulo shete Martin Lutero Bo ta bai mira kon tur e hòmbernan aki a para kontra di e sistema aki. Pero awe, ki ta pasa? Nos ta brasa e mesun sistema ku ta kontra nos. Straño, no? And accordingly, wak ta bisa, the Pope declared that it was pleasing to the Omnipotent that his worship, ki ta bisa? That his worship should be celebrated in an unknown language. Mire, ke men e Papa a deklará ku ta bon eigenlijk dor di e Omnipotente pa hasi su adorashon wòrdu selebrá den un lenguahe no konosí, and that many evils and heresies had arising from not observing this rule. Mire, ta dor ku hende no a opservá, sorry, Sí, nan a opservá e regla aki, ta p'esei herehianan a lanta i maldat a lanta. Ki men nèt kontrali. A mir'é, nèt kontrali. Pasobra ta kòrda bon, no? Nos a lesa Salmo 119, 130 ku ta bisa, E habrimentu di bo palabra ta trese, ta iluminá i e ta hasi simpelnan bira sabí. Oké, anto nèt kontrali. Dus e ke men, e hendenan ke bira sabí, P'esei ora nos tin ku kita e idioma òf stòp prohibí e adorashon den e lenga di e Bohemia, anto pone un lenga deskonosí. Straño, no? No tin ke bèn pasobra dor ku konosementu a oumentá segun e maldat a bin. Ok, pero ta nan a trese herehia. Anto bisa, "Thus Rome decreed that the light of God's word should be extinguished and the people should be shut up in darkness." Kruel, eh? Esei ta loke ta pasa, mi ruman stimá. P'esei e promé bestia aki, ni maske kuantu e smile, ok? E no ta nos amigu. Ni maske sali bisa mi ta kèr pa e pober, mi ta interesá pa yuda esnan den prizòn, e no ta nos amigu. Nos resumí mas promé ku nos sera. E ta bisa when prot, esaki ta Testimonio para la Iglesia tomo 5. "When Protestantism shall stretch her hand." Bo mira, ora ken? Protestantismo. Wak, dus pa nan stretch nan man over di e, ah, e habrida aki, pa gara, pa tene e man di e poder romano. Dus kon por ta protestantismo por gara man di papado? Siendo ku eigenlijk ora bo wak den pasado, te papado a stroba adorashon. Ta nan a prohibí adorashon, prohibí e repartishon di Beibel. Tene e mundu esklabo, tene nan den skuridat, i awor ku protestantismo ta asina, stretch nan man pa gara tene e poder romano. Net e kos ku reformadónan a shon, ku nan a kuri p'e, ku nan a trata, nan a evitá, ta nan mes awe protestantismo ta brasa. Despues ei tabata tristu ora m'a tende e ex PR, ah, e ex PR na nivel mundial di nos iglesia bisa, "Rome has changed." E papado no ta esun mas di pasado, el a kambia. Inkreibel. I ora ku el a drecha pone cherry riba bolo mes, e di mi no ta prediká mensahe tres angel, mi ta prediká Kristu. Pero ta Kristu mes a inspirá Juan den e buki Revelashon pa skibi mensahe tres angel. Pues el a bisa skibi loke bo ta tende, loke bo ta mira. Right? Anto e ta bisa bendishoná, versíkulo 3 di Revelashon 1. Bendishoná ta esnan ku lesa. Ok? Esnan ku paga atenshon na loke ta pará skibi. Esnan ku tende. Ok? Pasobra e tempu ta bai terminá. Dus, den otro palabra, ta Hesus, e yama e revelashon di Hesukristu. Ah? Duná na su sirbidó Juan. Pa mustra e kosnan ku pronto ta bai sosodé. Ku den otro palabra, revelashon ta di Hesus. No tin kuenta mi ta prediká Hesus, anto buta revelashon bansa. E revelashon ta di Hesus. Anto Hesus a bisa, ai di esnan ku kita afó. Ah? Nan tambe lo wòrdu kitá for di e palu di bida. Right? Ke men di awe, mi ruman stimá, protestantismo a gara òf a clasp hand ku e poder romano. Kiko mas? Over when she shall reach over the abyss and clasp hand with spiritualism, when under the influence of this threefold union, our country shall repudiate, skucha bon, nos country, Merka, lo repudiá kada prinsipio di su konstitushon komo protestant i un gobièrnu republikano, and shall make provision for the propagation of the papal falsehood and delusions, then we may know that the time has come for the marvelous working of Satan and that the end is near. Awor laga mi bisa ruman. Nos no ta mirando ku tur ku nos ku e prinsipionan di e konstitushon a wòrdu pone un banda. Jammer ku mi no tin video hinká aki den. Awor ku ta bini den mi mente. Jammer ku mi no tin ke. Kaminda mi kaminda Donald Trump mes ta bisa i hopi otro ta bisa, "Church and state must unite." Siendo ku na prinsipio, ora ku a funda e pais aki, ora ku el a kuminsá wòrdu populá bira, kuminsá yena, e ta mustra ku a pues den Revelashon 12, 17, e muhé bai desierto, muhé iglesia, resto di su desendientenan, versíkulo 17, e ta bisa nan a hui bai. Dus nan a krusa bai. i ora ei nan a drenta Merka. Ok, kual ta e lugá ku no tabatin hopi hende den e tempu ei. Ok, ta p'esei e di dos bestia ta subi sali for di tera. E promé bestia, versíkulo unu, dos, ta sali for di unda? Laman. Laman ta representá multitut di hende, nashon, pueblo, lengua, pero tera ta representá poko hende. Dios e di dos bes e ta sali for di un lugá ku tin poko hende. Pero e ta bisa bo ta tin dos kachu, ok? Ku ta ku ku uiteindelijk ta republikanismo i tambe protestantismo. Un nashon sin rei, un iglesia sin papa. Pasobra dikon nan a hui pa e papa kaba? Persekushon den Europa, nan a sali pa nan yega na Merka. Dus Merka ta tin e dos kachunan aki, e separashon di iglesia i estado, ok. Dus nan mester a kana òf para riba e prinsipio ei i e ta den e konstitushon, ok, ku tin un separashon for di iglesia For di estado, e hende por adorá i e tin e libertat p'e sirbi e Dio e e loke e ta kere. Right? Dus no por tin un lei pa prohibí e hende pa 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 nan bisa pa adorá su Dios. Pero awor ku iglesia ku estado bin huntu i nos ta mirando i e teinan kaba, tur kaminda ta papia di dje, anto te abou e ta bisa bo, Satanas lo drenta i lo hiba and that the end may near. En fuera bo mira e ko ku nos ta lesando aki, Testimonio para la Iglesia tomo sinku ta kumpli den bo bista, den mi bista, den nos bista, anto yori kiko ta near? The end. Mire, pero si nos ta kere e Bijbel, kere Spiritu di Profesia, anto sabi ku the end is near. Right? Ta p'esei awe, mi rumannan stimá, mirando e realidat aki, mirando ku e kos ta den nos bista awe, ok? Nos ta mirando i, no, laat mi kue tòg e lastu, lastu, lastu sita, kaminda ta bisa asin ki The Protestant of United Nations, aki ta Conflicto de los Siglos, skucha bon, The Protestant of United Nations States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp him with, ok, laat mi bai un tiki mas abou, si, This country will follow in the steps of Rome in trampling on the rights of conscience. Ke ta bai trempel? Ke ta bai trapa? Riba e derecho di konsenshi. Ke men ta p'esei Revelashon, Revelashon diestres ta bisa, ok, ku lo hasi grandi i chikí, riku u pober, un marka ta wòrdu duná na su fandechi, ok, i na su frenta, i no hende, i ku no hende no por kumpra i bende si nan no tin e number aki, ok, òf e nòmber, e number, number di su nòmber, ok, aki, anto e no por kumpra ni bende. Dus den otro palabra, ento esnan eigenlijk ku ta kontrali, ku no no obedesé, lo wòrdu matá. Ok, versíkulo diesinku en adelante. Ok, dus den otro palabra, Roma lo trapa riba e derecho di nos, di hende su konsenshi. Bo no por adorá, ma bo no tin e libertat mas pa adorá. Dus ei e kos ta bayendo. Ok, ta p'esei ta hopi peligroso. Ok, Kennedy tambe a a papia kontra di e kos i nan a mat'é. Un dje un dje motibonan dikon nan a mat'é ta p'esei. Right? Pasobra e tabata kontra e e e e a e e union falso aki. I souiso bo nan ta mata bo. Right? Ke men di awe mi ruman stima no sa kuantu or tin riba e oloshi profetiko. E promé amienda ta bou di atake kaba. Ok, libertat ta wòrdu restringí i awe mi ruman nos ta den e fase kaminda nos ta entre e persekushon, ok, ku e binida di Kristu. Tin hende bisa bo mester prediká kon aki, prediká gewoon salbashon mes ta kla. Right? Pero e kos ta riba nos. Desde ki otro nos tin un prediká? Un te koko tin skibí akinan? Pero ya. Nos ku ta hasié ta hasié, mi rumannan stimá. Hasié, kada un di nos hasié. Prepará hende, bisa nan e kòki ta riba nos. Right? Anto yori Dios mes lo hasi, sembra e simia. Dios mes lo hasié krese na su dado momento. Ta bèrdat? Nos ta spera yori ku e videonan aki por yega tur kaminda ku Dios su karnénan, Hesus su karnénan por skucha su bos unda parti ku nan ta e kosnan aki. P'esei e videonan aki share nan tur kaminda, plama nan manera hende loko, bisa tur hende wak nan, wak e seri, ok, wak e playlist, mand'é pa nan, pa asina e hendenan por bin bei i sa den ki tempu nos ta biba. Right? Ok. Nos ta bai klausurá, mi ruman stimá. Nos ta bai klausurá di e forma aki ku e promé enmienda di e Konstitushon di Estados Unidos ta garantisá tes kos. Aki nan nos ta bai sigui mayan. E ta garantisá libertat di ekspreshon, libertat di prensa, libertat di kongregá. Pero ki ta bai pasa? E libertat di kongregá ta bai kita, libertat di prensa ta bai kita, libertat di ekspreshon ta bai kita i nos ta drenta e ora ei un era kompletu di skuridat. Kemey awe si nan ta ei ainda, den pitu aki, bo tin ekspreshon djis un tiki ainda, bo por prent parti djis un tiki ainda, bo por kongregá ainda, promé ke wòrdu kitá, nos tin un trabou duru pa hasi, mi ruman stimá. Laga nos resa. Tata di Sorry, amor. Steve. Ja. Unda mi por wak e, e, esnan ku bo a graba? Ah, ok, mi ta mand'é pa bo. Mi ta, Ah. mi ta mand'é un beki, bo? Skab'é su orashon, mi ta, mi ta mand'é pa bo. Ok, nos resa. Tata di amor, awor, Señor, ku nos ta bai klausurá, Señor, nos ta gradisí bo Pa e estudio aki awe nos ta deal ku e introdukshon di e kapítulo, Tata, i segun ku nos ta avansá mañan, ku nos ta bai studia eigenlijk kon bin John Huss aki i Jerome su kompañero por a para dilanti dje podernan eklesiástiko aki. Aunke nan bida tabata kore peliger i finalmente nan a muri komo martir, kiko a hasi ku nan por a para pa bo? Kiko a buta ku el a muri kantando ku un smile riba su kara miéntras ku e tabata kimando pa muri? Kon bin el haña kurashi pa prediká e evangelio den su tempu? Señor, e kosnan ei nos ke pa bo siña nos. Nos ke pa bo prepará nos. E eksperensianan práktiko ei, ku ya no ta djis un teoria, manera nos ta nos nos ta diskutí kualke lès, pero sino ku e kos ta bira un realidat, un eksperensia personal den kada un di nos su bidanan. Trese nos bek mayan ku bo poder pa asina nos por sigui studia e temanan aki den e lus di e bèrdat presente, koriendo e historia, tresiendo e realidat di e historia den nos tempu. Danki nos Señor Jesucristo. ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.